Horlama nasıl geçer? Horlama problemini evde uygulanabilecek horlama önleyici yöntemler ve kişinin hayat tarzında yapacağı değişiklikler iyileştirecektir. Uyku pozisyonunu değiştirmek, burun tıkanıklığını gidermek, kilo vermek ve alkol tüketimini kesmek gibi yöntemler horlama sorununu giderme konusunda yardımcı olacaktır. Horlamayı geçirmek için uygulayabileceğiniz yöntemler şunlardır. Horlamayı önlemek için uyurken yan yatın ve başınızı yüksekte tutun. Rahat bir yatakta uyuyun. Horlama yastığı, horlama bandı ya da horlama protezi kullanın. Burun kemerine yapışan burun şeritlerini tercih edin. Uyku sürenizi düzene sokun. Bol bol egzersiz yapın. Boğaz egzersizi yapmayı ihmal etmeyin. Alkol ve sigara kullanımını azaltın, mümkünse bırakın, akıllı telefon ve diğer cihazları mümkün olduğunca odanın dışında tutun.